Ndiyayazi uba you are taking some time off, but ikhona into esehlelayo emsebenzini. Uba ungabuyela kum as soon as ufumana le message. Sure. Hi. Nonceba, Tshwete. Uzoleka Bhikisha. Please, uzohlala phantsi. Ndiyabulela kakhulu ngoba ufike apha namhlanje. I-situation yam i-sensitive kakhulu, Nonceba. That's why I preferred uba sibe lapha endlini apho ndizofilisha safe nasecure kuyo. Akho sidingo soba musicacise. I know how to be discreet. Alright, masingene khona emxholweni ke. Umtshato wam akaphilanga kakuhle. And under no circumstances am I going to allow umyeni wam athathe i-50% yemali yam. Especially after i-emotional turmoil andisenzele yona. Yiloo nto ndilapha. I want to ask you to please strategically restructure imali zam zonke. Ubonakalise qha imali esisifuna zibonakalise kwi-legal team kaHlathi. Ndingakuthemba mos ngaloo nto. Ndingakufihlela imali elwandle if you need me to. And then when it comes to i-payment? Simana xhala laleyo into. Ngomnye wabantu bakaLazarus. And indlela endimazi ngayo mna akazidibanisi nabantu abashotayo kwelo cala. Ndizawudinga i-full access kwinto yonke. Wena financial document, portfolio, offshore holding, trust, kwa-akhawunti nje onayo. Ndizokwazi uceba ukuba sizoqhubeke kanjani ngaphambili. Ndizokwazi ke nawe ukucebisa ngeyona ndlela ezawuba rayithi ukuba mawufihle izinto zakho. Ixesha alimanga ke, Zoleka. Loo nto ithetha ukuba kuzofuneka sisebenze ngokukhawuleza. I'm ready to play and win. Oko ndisithi ulikamva noluhlala. Lungise le tep. Yho, hayi kaloku sana. Anjalo amadoda noba ungakanani umntu soloko efuna ulandelelelwa. Kodwa hayi nabo bazade bayilungise wethu. Sithembe njalo. Khawutshekhe. Buzandixelela nini ngekhisi? Ibinjani? Ibimnandi ne? Hayi, ibingaqhelekanga into yoncamisa enye indoda. Ibingalindelekanga kodwa ke imnandi. Ngoku ithini, izawuphelela apha qha okanye uyafuna ukubona yintoni enye aphathiswe yona uBrother Justice? Hayi, Thandeka. Yinto? Kuse-early. Awuqondi? Hayi sisa, inyanisweni hayi. Andilindelanga uba ide apho. Mzi, khawuyekubhora mani. Khawuyekubhora, khawuphile mani. He? Khawuqhotsa amaqanda mfazi. Ufraye, ufraye ii-chips. Aha. He? Hayi, hayi. Ugqibele kudala. Uyayazi. Selithuba. Iyadika.